Tres or di atardi, e gran ora di amor. Ta tres or di atardi, mi divino Redentor. For di shelu ta baha, bo pordon i bo gloria. Ta tres or di atardi, te pidi misericordia. Ta tres or di atardi, te pidi misericordia. Bo a ekspiá, o Hesus, por e fuente di bida a brota pa almanan, i e laman di miserikòrdia a habri pa mundu henter. O fuente di bida i infinito miserikòrdia divino, kubri henter mundu i drama bo mes riba nos. Shelu ta baha, bo pordon i bo gloria, ta tres or di atardi, te pidi misericordia. Ta tres or di atardi, te pidi misericordia. Ta tres or di atardi, e gran ora di amor. Ta tres or di atardi, mi divino Redentor. For di shelu ta baha, bo pordon i bo gloria. Ta tres or di atardi, te pidi misericordia. Ta tres or di atardi, te pidi misericordia. Bo a ekspiá, o Hesus, por e fuente di bida a brota pa almanan, i e laman di miserikòrdia a habri pa mundu henter. O fuente di bida i infinito miserikòrdia divino, kubri henter mundu i drama bo mes riba nos. Shelu ta baha, bo pordon i bo gloria. Ta tres or di atardi, te pidi misericordia. el a man di miserikòrdia a habri pa mundu henter. O fuente di bida i infinito miserikòrdia divino, kubri henter mundu i drama bo mes riba nos. Shelu ta baha, bo foto i bo gloria, ta tesor di atardi, tempu Ta tres or di atardi, e gran ora di amor. Ta tres or di atardi, mi divino Redentor. For di shelu ta baha, bo pordon i bo gloria, ta tesor di atardi, tempu di misericordia, ta tesor di atardi, tempu di Bo a expiá, o Hesus, por e fuente di bida a brota pa almanan, i e laman di miserikòrdia a habri pa mundu henter. O fuente di bida i infinito miserikòrdia divino, Kubri henter mundu i drama bo mes riba nos. Shelu ta baha, bo pordon i bo gloria, ta tesor di atardi, tempu di misericordia, ta tesor di atardi, tempu di Compartiendo cu boso aki rato un parti di e paisahe bunita cu nos tin aki for di nan cas. Ay, no. Ta tres or di atardi, e gran ora di amor. Ta tres or di atardi, mi divino Redentor. For di shelu ta baha, bo pordon i bo. Bon tardi. Bon tardi, rumannan. Bon tardi. Un felis tardi, rumannan. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi, rumannan. Bon bini den nos ora santu i sagrado, ora di Divino Misericordia. Esaki ta e programa ku nos ta presentá tur atardi pa bo. Hesus di Divino Misericordia, awe nos ta live for di kas di famia Engelhardt aki na Seri Lora. Pa ta eksakto nos ta for di kas di Noraima i Edson Engelhardt ku nan yunan i aki rato nos ta kompartí ku bo durante di e rosario nos ta kompartí ku bo e koronia nos lo kompartí ku bo algu di e paisahe bunita ku nos tin nos dilanti. E intenshon ta pa nos duna Hesus di Divino Misericordia tur honor i gloria den e ora santu i sagrado aki. Nos ta kontentu ku e oportunidat ku nos ta haña i ku e invitashon ku nos ta ta haña di Hesus di Divino Misericordia pa ta den su presensia. I pa nos por kompartí e ora santu i sagrado aki, no solamente ku esunnan aki na Kòrsou, pero ku tur nos otro isla rumannan ku ta sigui nos i tur esnan den Reino i pafó di esaki. Sea bon biní i sa ku Hesus di Dibino Miserikòrdia ta kontentu ku bo t'ei i ku bo tambe ta forma parti di e ora santu i sagrado aki. Laga nos inisiá e atardi aki gloriando nos kurpa na nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amèn. Nos ta ban riba página 31, mi rumannan, riba página 31, i nos ta ban resa e orashon pa tres or di atardi riba página 32. 32 i página 33, nos ta ban resa huntu e orashon di tres or di atardi. O Hesus miserikordioso, amante di almanan, mi ta implorá bo pa e agonia di bo Sagrado Kurason i pa e dolónan di bo Inmakulada Mama. Purifiká ku bo sanger presioso e pekadornan di henter mundu ku awor aki ta den nan agonia i ku tin di muri awe. Kurason agonisante di Hesus, tene miserikòrdia ku esnan ku a muri i ku tin di muri awe. Doloroso Inmakulado Kurason di Maria, pidi pa e afligidonan. O Hesus, bo a muri, pero e fuente di bida a brota pa e almanan, i oseano di misericordia a habri pa henter mundu. O fuente di bida i infinito misericordia dibino, cubri henter mundu i haci bo mes basha riba nos. Hesus di Dibino Misericordia ta bisa na Santa Maria Faustina i ta proclama na cada un di nos cu e alma cu reza tur tresor di atardi pa e fayecidonan lo e no nenga nada si e pidi mi pa e meritonan di mi morto, pasobra tresor di atardi ta un ora santu i sagrado. Hesus di Dibino Misericordia, mi ta confia den bo. Hesus di Dibino Misericordia, mi ta confia den bo. Hesus di Dibino Misericordia, mi ta confia den bo. Ku e confiansa aki ku nos tin den Hesus di Dibino Misericordia, pa medio di e fe ku nos tin ku ta fundá den e conviccion ku nos tini ku ta di bèrdat Hesus di Dibino Miserikordia, manera el a presentá na nos den e imágen ku Su kurpa glorioso resusitá for di kua for di Su kustia kua i kaminda e rayonan di Dibino Miserikordia a brota pa kada un di nos. Ta p'esei nos ta bai konsagrá nos di nobo kurason aki miserikordioso Hesus. Riba página 31 nos ta resa e akto di konsagrashon. O miserikordiosísimo Hesus, bo bondat ta infinito i e tesoronan di bo grasia ta inagotabel. Mi ta konfia enteramente den bo miserikòrdia ku ta surpasá tur bo obranan. Mi ta konsagrá mi enteramente na bo pa biba bou di e rayonan di bo grasia i amor ku a brota di bo Santísimo Kurason riba krus. Mi ta deseá di propagá bo miserikòrdia pa medio di obranan spiritual i korporal di miserikòrdia, speshalmente na resa pa kombershon di pekadornan, pa konsolá pober i afligidonan, i pa yuda enfermonan. Pero abo ta bai protehá mi manera bo propiedat i bo gloria, pues mi ta teme tur kos di mi debilidat, i mi ta spera tur kos di bo gran miserikòrdia. Ku henter humanidat por konosé bo gran miserikòrdia i pone henter su speransa den dje i alab'é pa tur eternidat. Amèn. Hesus di Dibino Misericordia, mi ta confia den bo. Hesus di Dibino Misericordia, mi ta confia den bo. Hesus di Dibino Misericordia, mi ta confia den bo. Tur loke ku nos ta hasi, nos ta hasiele a base di e konfiansa i salí for di e konvikshon ku nos tini pa e amor grandi ku Hesus di Dibino Miserikòrdia tini pa kada un di nos. P'esei ta ku konfiansa nos ta presentá awe tur esnan ku nos ta bai resa p'e, ku nos ta bai presentá dilanti di e trono. di Hesus di Divino Miserikòrdia. Awe nos ke kuminsá e atardi aki presentando un kabayero chikitu di Boneiru, Ian Engelhardt, ku awe ta di fiesta. Nos ta presentá Ian dilanti di Hesus di Divino Miserikòrdia, pidiendo na promé lugá pa bendishon abundante i protekshon di Hesus di Divino Miserikòrdia den bida di e kriatura aki i pa pas, amor i abundansia por reina den su kas di famia. Pa Señor Hesus, Tata di Divino Miserikòrdia, bendishoná su mayornan abundantemente pa e por lanta den un hogar kaminda e ta eksperensiá amor, protekshon di su mayornan i kaminda e por krese bou di e rayonan di protekshon di Hesus di Divino Miserikòrdia, sabiendo ken Hesus ta pa medio di loke ku su mayornan ta dun'el komo ehèmpel. Nos ta yama Señor danki pa e tres aña aki di bida di e kriatura aki i nos ta pidi Hesus di Divino Miserikòrdia pa e dun'el hopi aña mas pa e krese manera nos ta pidi den amor, den pas i den trankilidat, konosiendo e kaminda di Señor ku ta e úniko kaminda ku ta hiba na bèrdat i di bida. Hopi aña mas di bida pa Ian i nos ta kontentu ku Hesus di Divino Miserikòrdia tambe ta forma parti di e selebrashon aki grandi ku Ian tini awe kumpliendo tres aña di bida. Nos ta presentá Señora Thea Clemens na trono di Hesus di Divino Miserikòrdia i su kas di famia. Nos ta pidi Hesus di Divino Miserikòrdia pa su bendishon i su pas, su amor i su protekshon por reina den e kas di famia aki i pa semper bai nan por hisa nan kara na laira i sa komo miembronan di e famia aki ta di unda nan yudansa ta bini. Nos ta presentá tambe Richie Rich Martinez i su kas di famia, Idelma Yanga Serfilia i su kas di famia, Rafael i Ruth Damascus i nan kas di famia. Nos ta presentá tambe Marlene Alvarado Anthony i nan yunan na Hulanda. Tambe nos ta presentá Nonoy i Alcides Clement. Nos ta presentá Sonia Yanga i Enid Martinez, tur ku nan respektivo kas di famia, pa bendishon abundante den nan famia i pa pas i trankilidat por reina i pa nan por sinti e bendishonnan bou di e rayonan di Divino Miserikòrdia ku ta basha riba nan i den nan kas di famia. Nos ta presta Suyen Luisa i su kas di famia, spesialmente Juvenco Luisa, pa Señor por sigui protegé i ward'el di tur peliger. Nos ta presentá Edisona i Daniela Luisa i nan kas di famia, Idelco Snijders i su kas di famia, su yunan i su nietunan. Nos ta presentá na un manera spesial i pidiendo Hesus di Divino Miserikòrdia pa pone su man sanador riba Raymond Snijders. Nos ta presentá Angelo Susana i su kas di famia na Hulanda i famia Susana aki na Kòrsou pa bendishon i protekshon semper bai por warda nan di tur peliger i asechansa di diabel pa Hesus di Divino Miserikòrdia por sigui kompletá e obra di sanashon den den Angelo Susana i den tur e otro rumannan ku el a inisiá su obra di sanashon den nan. Nos ta presentá Maggie i su kas di famia. Nos ta presentá Pastor Bouwman. Nos ta presentá tambe Nelly, esposa, esposo Hortensia i su kas di famia. Nos ta presentá su yunan i su nietunan. Nos ta presentá tur mama i futuro mamanan na e trono di Hesus di Divino Miserikòrdia. Kada bida ta konta i kada bida ta esunnan ku Hesus a skohe pa nan sinti protekshon di dje i pa nan semper por sa i buska di dje den nan momentunan difísil. Ta p'esei nos ta pidi bo pa e kriaturanan aki ku abo mes a flègtu minisiosamente den seno di nan mama, protehá nan for di awor bou di bo rayonan di divino miserikòrdia i duna e mamanan aki un bon ora di parto i trese e kriaturanan aki den e mundu aki bou di e protekshon i kompañeria. Bou di bo rayonan di divino miserikòrdia, lora nan den e mantel virginal di bo Mama Maria, Mama di nos tur, i laga e mayornan aki sinti e alegria di por biba e presensia di nos Kreador ora ku nan ta presensiá i ta bira mayornan di e kriaturanan aki ku abo a disidí ku tin ku bini den e mundu aki. Nos ta presentá Astrid van de. Por pa abo, Hesus di Divino Misericordia, bendishonele abundantemente, dunele fortalesa i animo, perseveransha riba su kaminda di fe. Nos ta presentá Maria Martes, Nayarit i Javier Sanchez. Nos ta presentá nan na bo trono, pa abo, Hesus di Divino Misericordia, duna nan fortalesa i animo, warda nan di tur peliger i duna nan e ánimo ku ta nesesario i e fortalesa pa nan por buska abo so i spera den bo so tur loke ku abo plania pa sosodé ku nan. Nos ta presentá Edson i Noraima Engelhardt Ventura, famia Ventura kompleto i famia Engelhardt. Nos ta presentá nan na bo trono, pidi bo pa bo bendishoná e kas aki, e hogar aki, semper bai ku bo rayonan di Divino Misericordia Kompañá nan, laga bo angel i bo arkangelnan tene kampamentu rondó di nan kas pa semper bai. Bo rayonan di dibino miserikòrdia por ta presente pa kada un ku yega na e porta di kas aki sinti bo presensia den e hogar aki. Bendishoná nan entrada i nan salida, warda nan yunan di tur peliger i duna nan fortalesa i laga nan krese bou di bo rayonan di dibino miserikòrdia, di protekshon i di amor. Nos ta presentá. Rosel Duncan i su kas di famia. Nos ta presentá Silvio i Francis Jonger Osepa na bo trono, pidiendo bo bo bendishon pa famia Jonger, famia Osepa tantu na Kòrsou komo na Hulanda, pa abo oumentá den nan nan konosementu i sabiduria ku ta bini di bo, pa nan por sigui hasi e trabou ku nan a bin ta hasi pa bo te ku awor aki. Duna nan. e fortalesa ku ta nesesario, duna nan e ánimo ku nan tin mester pa nan por sigui buska semper di Bo dibino miserikòrdia i asina oumentá den nan e fortalesa i e ánimo i e perseveransia riba e kaminda di proklamashon di Bo Palabra. Nos ta presentá Vernelli Borschot i su kas di famia. Nos ta presentá Sharitza Melfort, esposo i kas di famia. Nos ta presentá Jeanette Burke, Sandra Burke na Sint Maarten i Sandra Burke na Aruba, famia Burke na Aruba, na Kòrsou, na Sint Maarten, famia Wilson, famia Melfor, famia Desir, famia Djaun, famia Mogen. Nos ta presentá famia Hortensia, Relly Hortensia i su kas di famia. Nos ta presentá Frank i Florita Hortensia i nan kas di famia, nan yunan i nan nietunan i nan bisanietunan. Nos ta presentá Jefrou Yeta Rosario Cecilia na Boneiru i su kas di famia kompleto pa bendishon abundante basha riba nan i keda huntu ku nan. Nos ta presentá Madeline, esposo Ortela i su kas di famia. Pa abo pone bo man sanador riba Madeline Ortela den e ora santu i sagrado aki pa bo bai serka djele, o Hesus di divino miserikòrdia, pa bo wardele di tur peliger, pa abo pone bo man sanador riba dje, pa abo sigui guiele bou di bo rayonan di divino miserikòrdia, fortalesele na alma i na kurpa. Laga ku bo Mama Maria, Mama di nos tur, Mama di divino miserikòrdia, kompañele den e dianan di prueba i dunele fortalesa pa e por sigui ku loke abo a yam'é pa e hasi den e mundu aki. Nos ta pidi bo, dunele perseveransha den su fe i dun oumentá esaki tur dia di nobo pa e sa ku ta di abo tur kos ta bini i pa e keda kòrda semper ku ta abo ta e dòkter di dòkternan i abo tin e poder pa sana i pa kura. Nos ta presentá Evelyn La Paz i su kas di famia, su esposo i su dos yunan, spesialmente pa e yu hòmber ku ta na Hulanda, pa abo protehá e yu aki, ward'ele di tur peliger, sigui gui'ele, sigui tenele riba bo kaminda i dun'ele e fortalesa ku e tin mester pa e por perseverá den su kaminda di bida. Nos ta pidi tambe pa famia Richardson, famia Cecilia na Aruba, na Kòrsou i na Boneiru. Nos ta presentá Lupe Barkmeijer de Wind, esposo, yunan i nietunan, suegronan i suegranan. Nos ta presentá tambe. Mirna Luisa Godet i su kas di famia, famia Godet, famia Luisa, pa e amor di Divino Misericordia por ta abundante den bida di kada un di e hermannan aki. Nos ta presenta Dennis i Jessica Yamanica pa abo, Señor, proteha e pareha aki, warda nan di tur peliger. Habri e portanan di Divino Misericordia i basha bo mes abundantemente riba nan hogar. Basha bo mes abundantemente den nan matrimonio. Fortalesé nan matrimonio semper i tur ora bai bou di e kalor di bo rayonan di Divino Misericordia. Den mesun rosea, nos ta pidi bo pa tur parehanan, parehanan hoben, edat medio i esnan di edat mas avansá, nos ta pidi bo perseveransia pa nan, fortalesa pa nan, tene leu for di nan kasnan, for di nan bida matrimonial, tur tentashon i obra di enemigu. Laga nan sinti bo presensia tur dia di nobo i laga nan por skohe kada bia di nobo pa abo. Riba tur kos, nos ta pidi bo pa protekshon pa kada un pareha den nos Diósesis di Willemstad. Nos ke presentá Pastor Raul Mercedes na bo trono, ku ta esun ku ta e direktor spiritual di e deboshon spiritual aki na honor di Divino Misericordia. Dunele perseveransia, dunele mas ánimo, mas fortalesa pa e por sigui guia e deboshon aki spiritual den nos iglesia. Nos ta presentá un mama ku ta pidi orashon pa su yu na Hulanda i tur e yunan ku ta studia na Hulanda huntu ku nan mayornan pa abo por bendishoná nan abundantemente i protehá nan i warda nan di tur peliger. Nos ta presentá famia Martina i pidi bo pa un ruman muhé ku ta pidi orashon pa un situashon di di trabou ku e ta enfrentando, ku abo por laga e oportunidat aki ta liber pa abo disidí kiko ta mas importante, kiko ta mihó pa e ruman aki. Meskos ku tur otro ruman ku a pèrdè trabou, nos ta pidi bo, Hesus di Divino Miserikòrdia, Habri un oportunidat di trabou pa nan, habri un boka di trabou pa nan por gana nan pan honradamente. Nos ta pidi bo tambe pa eradikashon di e pandemia di covid den mundu, spesialmente aki riba nos islanan, pa esaki por permanesé e kaminda ku nos ta enkaminando aki, pa pronto nos por logra di yega na un normalidat ku ta hasi ku nos ekonomia i nos pais ta bai floresé atrobe. Te presentamos la señora Estefanía Navea de Bermúdez y todos nuestros hermanos hispanohablantes que nos siguen a través de nuestra página de Facebook Oración y Misión San Pío Kòrsou. Nos ta presentá tambe all our friends and relatives from the English speaking countries. May the Divine Mercy pour himself upon you and your family and that your heart will be filled with all what you could gain from this hour of divine mercy. Nos ta gradisí Hesus di Divino Misericordia pa tur loke nan ku nos a pidiele, tur loke nan ke ta otorgá na nos i tur loke nan ku e tin wardá pa kada un di nos. Nos ta kontentu di sa ku Hesus di Divino Misericordia ta skucha nos. Ta p'esei nos ta pidi interseshon di Santa Maria Faustina. Riba página 36 nos ta resa e orashon na Santa Maria Faustina. Santa Maria Faustina pidi pa nos. Santa Maria Faustina, bo a bisa nos ku bo mishon lo sigui despues di bo morto i ku lo bo no lubidá nos. Ademas, nos Señor a duna bo e gran privilegio bisando bo pa destruí grasianan di manera ku bo ke i na kende ku bo ke, ki ora ku bo ke. Ku konfiansa nos ta pidi bo interseshon pa optené e grasianan ku nos tin mester di dje, spesialmente esunnan ku nos a menshoná durante di e ora santu i sagrado aki. Yuda nos pa nos por konfia den Hesus di Divino Miserikòrdia manera abo a hasié i asina nos glorifiká su miserikòrdia kada dia i na kada momentu di nos bida. Amèn. Hesus di Divino Miserikòrdia, mi ta konfia den bo. Hesus di Divino Miserikòrdia, mi ta konfia den bo. Tuma awe for di e di dos buki di Santa Maria Faustina di Kowalska, artíkulo 500, artíkulo 500, esaki Santa Maria Faustina a tende for di boka di Hesus riba e dia di fiesta di Kristu Rei. Mi yu stimá, bo ta duna mi mayor gloria ora bo kumpli fielmente ku mi deseonan. Mi yu stimá, bo ta duna mi mayor gloria ora bo kumpli fielmente ku mi deseonan. Tumá for di e diario di Santa Maria Faustina di Kowalska, Diario 500. Diario 500. Kon ta ke Bijbel? Rumannan, nos ta ban kompartí ku bo awor un teksto bíbliko manera nos ta hasi diariamente. Pero aki bandanan mi no a bini ku mi Beibel, nan a duna mi un Beibel lèter chikí aki, pero nos ta ban kuné den nòmber di Kristu Hesus, pasobra Señor Dios tin poder pa habri e wowonan, e tin poder pa duna nos e e bista mas kla pa nos por kompartí ku rumannan e loke ku e ke papia ku nos awe tardi. Awe mi ta kompartí ku bo vers kapítulo 31 for di e buki di Jòb, kapítulo 31, versíkulo 1 te ku 6. Jòb, kapítulo 31, versíkulo 1 te ku 6. I awe ku bo e buki di Jòb, kapítulo 31, versíkulo 1 te ku 6. Un pakto ku mi wowonan. Pa nan no fiha ku deseo Anto, awor kiko hende por spera di Dios, ku ta den shelu? Kiko Todopoderoso tin destiná p'e? No ta ruina pa e malbado, desaster pa esnan ku ta kometé inhustisia? Dios no ta mira kon ami ta biba? E no ta sigui tur mi pasonan? Si tin sospecho, a kana den kaminda di falsedat o a kore tras Dios, pisa mi riba eksakto. Nu anto, e lo deklará mi inosente. M'a lesa pa bo for di e buki di Jòb, kapítulo 31, versíkulo unu te ku seis. Jòb ta konkluí su diskurso final. Jòb ta hura di keda intachabel. Ta loke ku ami i abo, mi ruman, mester ke tur momentu. Loke ami ku ami i abo mester ke boga p'e semper. Pa nos hiba un bida intachabel dilanti di e bista di Señor. Señor konosé nos i e sa ku boluntat ta hopi, pero hopi biaha kaminda ta leu i karni ta débil. Pero Señor, mi ruman, ta balorá e esfuerso. Señor ta admirá e fortalesa i e forsa di boluntat ku ta biba den kada un di nos di ke hasi bon i di ke bira lomba pa maldat. Señor, mi rumannan, ta dispuesto na risibí nos di nobo den su kurason miserikordioso kada bia ku nos ke rekonsiliá kuné i bira lomba pa maldat. E kuestion ta pa nos hiba un bida di perseveransha den e lus i kompañá pa e lus di Spiritu Santu bou di e rayonan di Divino Miserikòrdia, pidiendo Hesus di Divino Miserikòrdia pa nos perseverá riba e kaminda i pa nos kumpli semper ku loke ta di akuerdo ku e Palabra di Dios. Nos ta bai poko poko preparando nos kurason pa nos ban kompartí ku bo e koronia na honor di Hesus Divino Miserikòrdia i promé ku nos hasi esei nos ta ban resa e orashon riba página 30, orashon pa kunta boluntat di Tata riba página 30 i despues nos ta ban pa e Santu Koronia. O Hesus, abo ku ta kologá na krus pa mi ta pidi bo, mi ta pidi bo e grasia pa mi por kumpli fielmente ku e santísima boluntat di Tata den tur kos, semper i na tur lugá. Ora e boluntat aki ta parse pisá i difísil pa kumpli kuné, mi ta roga bo, Hesus, pa fo'i di bo heridanan sali fortalesa i forsa pa mi por ripití, Tata, laga bo boluntat sea hasi. Tata, laga bo boluntat sea hasi. Tata, laga bo boluntat sea hasi. Amen. Hesus di Divino Misericordia, mi konfia den bo. Hesus di Divino Misericordia, mi ta konfia den bo. Laga nos den fe profundo ban entregá e koronia aki i den e koronia aki tur nos petishonnan, tantu esnan ku nos a resa pardi, esunnan personal i partikular i esnan di kada kas di famia ku ta skuchando nos den momentu aki o ku ta skucha nos mas lat. Na nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amen. Nos Tata ku ta na shelu. Bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na Bo boluntat sea asina na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. No laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Mi ta kumindá bo, Maria, Mama di Dibino Miserikòrdia. Mi ta kumindá bo, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Credo, mi ta kere den Dios Tata Todopoderoso i den Jesucristo, su úniko Yu, nos Señor, ku ta konsebí di Spiritu Santu, ku a nase di Maria Bírgen, ku a padesé bou di Ponsio Pilato, ku a wòrdu krusifiká, a muri i tabata derá, ku a baha den reino di mortonan. Riba e di tres dia el a resusitá, el a subi na shelu i ta sintá na man drechi di Dios Tata Todopoderoso. Djei l'e bini pa husga bibu i morto. Mi ta kere den Spiritu Santu, Iglesia Santu i Katóliko, komunion di santunan, pordon di piká i resurekshon di karni i bida eterna. Amen. Tata Eterno, mi ta ofresé bo kurpa i sanger, alma i dibinidat di bo Yu bien stimá, nos Señor Jesucristo, pa ekspiashon di nos mes pikánan i pa pikánan di henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Tata Eterno, mi ta ofresé bo kur i sanger, alma i dibinidat di bo Yu bien stimá nos Señor Jesucristo, pa ekspiashon di nos mes pikánan i pa pikánan di henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Tata Eterno, mi ta ofresé bo kurpa i sanger, alma i dibinidat di bo Yu bien stimá, nos Señor Jesucristo, pa ekspiashon di nos mes pikánan i pa pikánan di henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Tata Eterno, mi ta ofresé bo kurpa i sanger, alma i divinidat di bo Yu bien stimá, nos Señor Jesucristo, pa ekspiashon di nos mes pikánan i pa pikánan di henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku e mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, Tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Tata Eterno, mi ta ofresé bo kurpa i sanger, alma i dibinidat di bo Yu bien nos Señor Jesucristo, pa ekspiashon di nos mes pikánan i pa pikánan di henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Pa su doloroso pashon, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Santu Dios, Santu Omnipotente, Santu Inmortal, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Santu Dios, Santu Omnipotente, Santu Inmortal, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. mundu. Santu Dios, Santu Omnipotente, Santu Inmortal, tene miserikòrdia ku nos i ku henter mundu. Nos ta ban resa huntu e orashon riba página 28. Orashon riba página 28. I nos ta kontinuá riba página 29. Hesus di divino prisionero di amor, ora mi konsiderá bo amor i kon bo a humiá mi pa bo a humiá bo pa mi, mi sintinan ta pèrdè ánimo. Mi ta skonde Bo majestat inkonsebibel i ta humiyá Bo rebahando mi mes pa mi, un ser miserabel. O Rei di gloria, maske Bo ta skonde Bo hustisia, e wowonan di mi alma ta kita e belo i mi ta mira Bo Koro di angel I mi ta mira koro di angelnan ku ta onra bo sin stòp. Tur e potestatnan selestial ta alabá bo i ta bisa kontinuamente, Santu, santu, santu bo ta, o ken ta komprondé bo amor i bo miserikòrdia insabel pa nos, o prisionero di amor. Mi ta spera mi mi ta sera den mi pober kurason den e tabernakel aki pa adorá bo sin stòp di dia i anochi. Mi no sa di ningun obheshon na e orashon aki. Maske mi ta físikamente leu fo'i bo, mi kurason ta semper ku bo. Nada por stroba mi pa stima bo. Amèn. Nos ta resa e litania kòrtiku riba página 24 i nos ta kuminsá ku e litania riba página 21. Página 21 i despues nos ta sigui riba página 24. Señor, tene piedad di nos. Señor, tene piedad di nos. Cristo, tene piedad di nos. Cristo, tene piedad di nos. Señor, tene piedad di nos. Señor, tene piedad di nos. Jesucristo, tende nos. Jesucristo, tende nos. Jesucristo, skucha nos. Jesucristo, skucha nos. Dios Tata ku ta na shelu, tene piedad di nos. Dios Yu Redentor di mundu, tene piedad di nos. Dios Spiritu Santu, tene piedad di nos. Santísima Trinidad, un solo Dios, tene piedad di nos. Hesus Rey di misericordia, ku ta brota fo'i seno, página 24, Hesus Rey di misericordia, ku ta brota fo'i seno di mi Dios Tata, mi ta konfia den bo. Misericordia divino, don inestimabel di Dios, mi ta konfia den bo. Misericordia divino, misterio incomprendibel, misericordia divino, mi ta konfia den bo. Misericordia divino, ku ta fuente ku ta manifestá e misterio di Santísima Trinidad, mi ta konfia den bo. Misericordia divino, insondabel pa tur konosementu di hende i di angelnan. Misericordia divino. Misericordia divino. Foi bo ta sali, foi bo ta sali bida i felisidat. Mi ta konfia den bo. Misericordia divino, mas importante ku shelu. Mi ta konfia den bo. Misericordia divino, fuente di milager i maravianan. Mi ta konfia den bo. Misericordia divino, ku ta yena henter universo. Mi ta konfia den bo. Misericordia divino, ku a ku a bira hende den persona di e Yu eterno di Dios. Mi ta konfia den bo. Misericordia divino, ku a brota fo'i herida di Hesus su kurason abrí. Mi ta konfia den bo. Misericordia divino, ku tin bo bibá den kurason di Hesus pa nos tur, spesialmente pa tur pekador. Mi ta konfia den bo. Misericordia divino, ku a duna nos Hesus den Santa Eucaristia. Mi ta konfia den bo. Misericordia divino, ku a funda Santa Iglesia. Mi ta konfia den bo. Miserikòrdia Divino, presente den Sakramento di Boutismo, mi ta konfia den Bo. Hesus Rei Miserikòrdia, presente den hustifikashon pa medio di Hesus, di Hesukristu. Miserikòrdia Divino, ku ta kompañá nos durante henter durante henter nos bida largu, mi ta konfia den Bo. Miserikòrdia Divino, Brasa nos spesialmente na ora di nos morto. Mi ta konfia den Bo. Miserikòrdia Divino, duna nos un bida inmortal. Mi ta konfia den Bo. Miserikòrdia Divino, kompañá nos tur ora, tur dia. Mi ta konfia den Bo. Miserikòrdia Divino, protehá nos fo'i kandela di fièrnu. Mi ta konfia den Bo. Miserikòrdia Divino, fuente di salbashon di pekador. Mi ta konfia den Bo. Miserikòrdia Divino, maravia di angelnan, mi ta konfia den Bo. Miserikòrdia Divino, legria di santunan, mi ta konfia den Bo. Miserikòrdia Divino, pèrmití nos konosé bondat di Dios, mi ta konfia den Bo. Miserikòrdia Divino, fuente inagotabel di felisidat i legria, Mi ta konfia den bo. Miserikòrdia divino, reskatá nos di nos miseria. Mi ta konfia den bo. Miserikòrdia divino, duna nos bida eterno. Mi ta konfia den bo. Miserikòrdia divino, brasa obra di Dios Kreador di tur kos. Mi ta konfia den bo. Miserikòrdia divino, korona korona di tur obra di Dios. Mi ta konfia den bo. Misericordia divino, den cua nos ta move y nos ta existi, mi ta confia den Bo. Misericordia divino, dushi consuelo di nos curacion ansha, mi ta confia den Bo. Misericordia divino ta surpasa tur cu ta Misericordia divino. Ku ta speransa di esnan desesperá. Miserikòrdia divino, pas di nos kurason rebelde, mi ta konfia den Bo. Miserikòrdia divino, legria i rekompensa di almanan, mi ta konfia den Bo. Miserikòrdia divino, speransa semper renobá na ora ora nos ta pèrdè speransa, mi ta konfia den Bo. Laga nos resa. Riba página 26. O Dios eterno, den kende miserikòrdia ta infinito i e tesoronan di kompashon ta inagotabel, wak nos den bo bo bondat miserikordioso i oumentá bo amor den nos kurason, pa e ora nos ta haña nos den situashon difísil, nos no ta desalentá nos i nos no ta desesperá, pero ku gran konfiansa nos ta spera bo aseptá bo boluntat ku ta amor i miserikòrdia. O miserikòrdia inkreibel i infinito di nos Dios, ken por adorá bo manera bo meresé? Bo ta e korona di Dios su amor pa nos. Bo ta e speransa di tur hende pekador. Streanan di shelu, laman i tera seku uni i kanta alabansa na nos Dios su miserikòrdia. Hesus di Divino Miserikòrdia, mi ta konfia den Bo. Hesus di Divino Miserikòrdia, mi ta konfia den Bo. Hesus di Divino Miserikòrdia, mi ta konfia den Bo. Felis esnan ku tene miserikòrdia ku otro hende, Dios lo tene miserikòrdia ku nan. Iglesia a siña nos vários manera pa ta miserikòrdioso ku otro. E obranan di miserikòrdia ku nos hasi ta dividí den dos sorto di obranan, korporal i di miserikòrdia, i e obranan spiritual di mi miserikòrdia. E obranan korporal di miserikòrdia, duna di kome na esun ku tin hamber, duna di bebe na esun ku tin set, bisti esun ku ta sunú, hospedá esun ku no tin kas, konsolá e prisionero, bishitá e enfermo i e ansiano i dera e morto onradamente. E obranan spiritual di miserikòrdia ta korigí e pekador, instruí e ignorante, konsehá esun ku ta duda, konsolá esun ku ta afligí. Soportá ku pasenshi eror di otro, pordoná ofensanan, resa pa bibu i mortonan. Esakinan, mi rumannan, obranan korporal di miserikòrdia i e obranan spiritual di divino miserikòrdia. Kòrda ku nos obranan tantu korporal i spiritual ta importante pa ami i abo por logra optené miserikòrdia di Dios. Semper bai ta bon pa nos sostené otro den orashon, pa nos ofresé otro un man den orashon i pa nos ta pendiente di otro den orashon. Laga un resa pa e otro i yuda otro riba e nan kaminda di fe. Nos ta gradisí bo i nos ta gradesido na Jesus di Divino Misericordia ku a kompañá nos den e ora santu aki. Nos ta gradesido na famia Engelhardt, Noraima i Edson Engelhardt, ku a habri portanan di nan kas pa nos por a transmití direktamente for di aki bou di awaseru ku ta kai dushi asina aki ku a pone ku nos no por a mustra bo e paisahe pasobra awaseru ta yobe aki bandanan. Esei nos ta hasi na un otro oportunidat, pero nos ta kontentu ku nos por a drenta den bo kas, saliendo for di e kas aki di Edson ku Noraima Engelhardt kende nos ta gradisí un bia mas pa nan generosidat i e echo ku nan ta pará semper na disposishon di Hesus Divino Miserikòrdia pa kumpli ku loke ku Hesus ta pidi di nan. Pa Hesus di Divino Miserikòrdia bendishoná e kas di famia aki meskos ku nos ta pidiel e, pa e bendishoná abo tambe i bo kas di famia abundantemente. Boso tur ku ta siguiendo nos den momentunan aki òf esnan ku ta sigui nos despues, pa nan por sinti e kalor di Divino Miserikòrdia i pa Su bendishon kompañá nan i kada un di nos tur dia di nobo. Esaki nos ta pidi pa interseshon di Santu Padre Pio di Pietrelcina, pa interseshon di la Virgen Maria, Mama di Divino Miserikòrdia, pa medio di e mesun Jesucristo di Divino Miserikòrdia, kende komo Dios ta biba i reina den unidat di Spiritu Santu huntu ku bo den tur siglo di siglonan. Amen. Ku Hesus di Divino Miserikòrdia bendishoná nos, na nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amen. Un felis atardi i te mañan ku Dios ke. Ayo!